Barak wilangane angka yo ditambah malah kadang disuda yo dikaping malah kadang diporo yen dijumlah malah kadang raono. Bajio, sing genah sampean iki, aku wis kadung tuku wedhus iki lho, Gus slametin sampean. Sampean kok iso kendo kenceng iki lho. Coba li sampean Bajio. Wong aku wis kadung tuku wedhus kalung kendit, ge nyelameti sampean kok malah berubah sepihak. Ya apa sih? Bajio, wong-wong wis kadung seneng sampean kate Melanis Muhaimin. Kok isone moro-moro balik nang Prabowo maneh iki lho, sing genah sampean. Sampean kate balik milih Prabowo. Iku nasibe wedhus kalung kendit ya apa, Nggo? Sik talah. Sing kate milih Anies Muhaimin iku ya sapa? Ngawakmu dhewe ah, wong mek ngobrol-ngobrol aku mek mikir-mikir mara mek ceplos ngono. Lho kon mara pamit ora mara ujug-ujug wis mara mulih wis ae ndang tuku wedhus ge nyelameti Bajio. Sing genah ngene. Aja main-main Bajio. Aja guyonan. Sajane sampeyan sida milih Anies Prabowo apa Ganjar? Loh, tenang aja Pak Wahid. Engko pada saatnya aku pasti milih lho. Jelek. Ngono lho. Talah milih-milih aku gak mungkin golput. Nur, enak diapakno ngene Bajio Nur. Wis kadung tuku wedhus kalung kendit e. Wis ngene wis Bajio, aku wis kadung tuku wedhus kalung kendit. Lah ngono wis ijolono wis bayar 5 juta. Oh, sing genah ngono. Apa urusane aku ambek wedhus kalung kendit? Lakare la opo duwe pemikiran aneh-aneh. Kate nyelameti Bajio ambek wedhus kalung kendit barang iso-iso ae. Wis coba siku rek. Ngobrol-ngobrol seno lho. Ngobrol. Ya wis, ayo ngobrol. Rupane Bajio perlu digawe pencerahan politik. Loh, sembarangan Pak Wahid ini. Bajio kate dikai pencerahan politik. Nguyai segoro sampean iki. Pak Wakil, sampean wis seru berita Gubernur Jawa Timur Khofifah. Oh iya, kabare Khofifah deklarasi dukungan ke Prabowo Gibran. Iya, ketentuan organisasi dari NU seharusnya kudu mundur. Bener iku. Pengurus aktif NU yang menduduki jabatan struktural harus nonaktif jika menjadi tim kampanye. Bener iku, gak oleh saenake dhewe, kudu menuruti peraturan organisasi sing berlaku. Selama ini kan Khofifah sebagai ketua muslimat di struktural NU. Bajio, age sampe melok komentar aja meneng ae. Komentar apa Nur? Wis jelas iku, aturan di organisasi kan pejabat struktural di NU kan ndak boleh terlibat politik praktis ya. Lek Khofifah menjadi tim kampanye sebuah paslon capres atau cawapres tertentu ya dia harus melepas jabatannya sebagai apa di struktural kono tidak salah kan ketua muslimat ya di NU ya harus dilepas jabatannya keluar dari struktural NU dulu. Bener iku. Kiai Marzuki Mustamare dicopot tekan jabatannya gara-gara dukung Anies Muhaimin. Yang jelas memang aturan organisasi tidak membolehkan bagi pejabat pengurus struktural di organisasi terlibat politik praktis, terlibat menjadi tim sukses atau tim kampanye. Maka mau nggak mau harus melepaskan jabatannya di tim di apa jabatan struktural di dalam struktural keorganisasian itu sudah aturan main dalam organisasi di NU memang demikian, harus legowo dilematis tetapi harus dipilih apakah tetap menjadi pejabat struktural di organisasi itu ataukah harus mundur untuk
maju untuk mendukung dari siapa yang didukungnya. Resiko. Iki ana berita mana iki? Berita ruwet, berita bin ajaib. Apa Nur? Berita ruwet, berita ben ajaib iku. Iso ayo niku. Iki Bajo, gara-gara loloskan Prabowo Gibran, KPU digugat. Bener iku, saksi ahli mengatakan KPU melakukan pelanggaran etik. Bener iku, keputusan MK yang meloloskan Prabowo Gibran harus diserahkan dan harus dibahas di DPR dulu. Bener itu, harus dikuatkan oleh Perpu dari Presiden. Sayangnya waktu itu KPU menerima pendaftaran Prabowo Gibran dan dinyatakan sudah memenuhi syarat. Berita apa maneh iku? Dulu Ketua MK dinyatakan melakukan pelanggaran etik karena meloloskan Gibran. Sekarang KPU dituntut karena dianggap melakukan pelanggaran etik karena tidak melakukan prosedur yang semestinya. Aneh. Urusan hukum di Indonesia iku dipikir-pikir kok akeh sing tumpang tindih ya. Jenenge politik Pak Wakit, ya tumpang tindih, ya nyungsang jempale, wis ruwet pokoke. Bajo, akeh komentar masalah iki, tak rungokno. Loh, kalau bicara soal politik itu ya harus dengan argumen bahasa politik. Begini, yang namanya daripada suatu hal yang berkenaan dengan hukum dalam politik itu merupakan sesuatu yang kadang itu harus dipandang dari berbagai sudut pandang dan alasan tertentu, kadang berkenaan bersinergi dengan sesuatu yang hukum yang dimana yang namanya sesuatu perkara itu kadang ada masalah yang melingkupi melatar belakangi daripada sesuatunya itu kadang itu juga memerlukan pemahaman dari sudut pandang sesuatu yang bagaimana yang sifatnya itu kadang itu tergantung dari pihak mana yang bagaimana lalu sesuatunya itu muncul ke permukaan publik lalu dikomentari lalu dibahas sana sini kemudian merupakan mulai sesuatu yang ruwet-ruwet begitu. Kemudian yang namanya politik itu ya itu harus pandai berputar arus dan arah. Kemudian dalam hukum itu kadang ada sifatnya kelihean dalam bermain hukum untuk berbicara gini dan begitu lalu begini yang namanya itu bagaimana yang pokoknya yang ngomong apa iku kok blara gak karu-karuan iku. Bajo, woi, paman ini mau ngomong muter-muter. Gendeng aman iku. Oh, saya ini sedang bicara politik yang sedang terjadi merupakan sesuatu yang kadang menjadi konsumsi publik karena politik itu menawarkan sesuatu gagasan, sesuatu implementasi atau gimana yang namanya sebuah masalah hukum yang berkenaan dengan politik itu menyangkut berbagai politik dan berbagai macam permasalahan yang memang ruwet. Memang politik itu yang nyinggung sini nyinggung sana kemudian ada gesekan-gesekan dalam masalah politik itu wajar biasa kemudian tergantung bagaimana kita memahaminya soalnya di politik itu ada sesuatu yang namanya itu inspirasi sebuah apa yang namanya itu yang orang pinter yang ngerti ini kalau nggak pinter nggak ngerti ini jadi cuma orang yang pinter saja yang ngerti masalah ini kalau yang nggak begitu pinter sulit memahaminya karena politik itu adalah sesuatu yang gimana yang pokoknya yang wes cukup pada saat didodokno buyar biar iki malian Bajo, sama lek macem-macem tak suwukno nang Mbak Gondo lho sampean. Oh, nyandak gondo lapor. Apa urusannya Mbak Gondo aku memang mencoba menjelaskan tentang ruwetnya kasus hukum dalam hal politik iku mang lho. Repot ya di bahas tekan kowe ini merono, bahas tekan kono merwene. Wow, wangel wis. Mbuh wis gak ngerti wis. Ruwet. Wis politik ku kadang marakno bedegelen angel BAB.
Mbok wis soal KPU beres gak beres wis sapa jare wis. Pak Wahid, mbak liyane wis. Iki ana berita Marwar Sirait keluar dari PDIP. Oh, ana apa iki? Ana gonjang-ganjing apa iki? Kok Marwar Sirait kan pendukung setiae PDIP. Lah kok moro keluar tekan PDIP iki lho. Ada apa ini? Ada permainan apa ini? Kudu permainan Bajio. Metu keluar dari PDIP. Keluar iku metu iku keluar. Keluar MMTU tuh metu ngono keluar. Kudu permainan. Oh, aku mek ngomong saelengku Marwar Sirait iku anu lho, tokoh penting ndek ngene apa PDIP. Aku iling waktu dhek ambek iku. Ambek sapa iku sing saiki dadi Menteri Agama iku lho. Kalau macam-macam nanti saya gebuk. Eling aku. Marwar Sirait karo ambek sapa iku? Ambek sing saiki pokoke sing saiki dadi Menteri Agama iki lho. Sapa iku rek? Lali. Duh, wis mbo wis. Ngono wae wis. Jo, segenah sampean sok karo Menteri Agamane dhewe ora apal. Yo, apa sih men? Ya mbo Pak Wahid jenenge wong lali yo. Kadang aku bingung ngapalno menteri-menteri di Indonesia yo. Mari dadi menteri iki cuwopot ganti sing liyane. Sing iki muncul menteri sing iki cuwopot ganti sing liyane, malah wangel ngapalno. Ya jaman biyen nek menteri pertanian iki wis gampang dieling 5 tahun wis gak diganti-ganti. Menteri iki jenenge iki wapal. Lah saiki wangel. Menteri ini kayak diapalno wis ganti. Wis di-reshuffle wis mbo wis. Aku mek ketok wajahe ngono. Menteri Agama. Ketok wajahe, mek jenenge kadang wangel nirono wali aku. Sorry. Gara-gara Marwar Sirait, simpatisan Majalengka dan 150 kader PDIP ikutan keluar. Oh, ngono ngomong apa nur sing genah ngono. Keluar yo apa sih wong ngene wong jenenge. Sorry Bajio, maksudku ku mundur dari PDIP. Wow, nanti sampean gawe ngene-ngene barang. Sorry, keliru aku. Wis Bajio, gak usah digawe ribet. Sing jelas kader 150 iku mundur ikut arah Jokowi politik. Ngomong apa Pak Wahid ngomong morat-marit wong ngene-ngene. Wis sing bener iku 150 kader PDIP itu ikut mundur. Soale ikut arah politike Joko Widodo ngono lho kok ikut Joko Widodo politik apa bulet. Ya iki gara-gara mikir wedhus kalung kendit iku. Bajio, PDIP Solo minta Gibran mundur dari wali kota. Oh ya, iku usulan sing masuk akal iku. Ana benere lho usulan iku. Lek iso iku mestine ya siapapun yang maju menjadi paslon, jadi capres atau cawapres ya maju untuk anu ya mundur lah. Sing dadi wali kota ya mundur. Sing saiki menjabat dadi gubernur ya mestine mundur. Sing mestine dadi Menteri Polhukam ya mundur lah ngono. Jo, ngomong suwe-suwe tambah lembek. Ketno wis jelas. Oh ya kumang wis jelas aku lah ngomong jelas bahwasanya sesuatu yang dinamakan sebagai apa ya dia sudah apa namanya apa tadi maju menjadi apa mang wali kota Solo maju menjadi cawapres, gubernur maju menjadi capres, terus menteri Polhukam maju menjadi cawapres itu kan ya mestinya mundur dari jabatan-jabatan itu biar apa betul-betul cuma jadi begitu yang namanya sebuah dari mana itu merupakan sesuatu yang harusnya begitu jadi enggak gimana terus yang namanya itu begitu loh tambah kasih kok mau Bajio.
Wis Bajio, ae balik nang Kudus Kalung Kendit mang lho. Ya apa genahe? Wis saiki ya apa? Jaman milih sapa genahe? Oh ngene lho, yang namanya sebuah politik itu yang itu perlu pemahaman yang secara konkret begitu loh. Gak bisa kita ujuk-ujuk langsung keburu-buru menentukan. Kita harus pandai jeli membacanya dari berbagai. Wis tambah bulet ae. Pangkat mulai wis. Didol ae Kudus Kalung Kendit mang. Ya wis. Ya dobol anjene kok. Wis ditukokne ke kametan gak sido. Dobol Bajio iki. Ya apa Pak Kudus Kalung Kendile didol nandi iki? Didol nang Mbak Gondo ae paling 10 juta kok. Oh ya wis ae wis. Muga-muga paling 10 juta. Ya. Ya wis ora dadi ngopo perkara liya tak anggap sih ana legawa atiku legawa